الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб тема ккола тӀоцебесеб гуреб нужее цӀалулеб лъабабилеб. Гьеб щибин абунани, агьамияту тасаввуф, инсанас жиндир черх бацӀцӀад гьабиялъул кӀвар исламалда жаниб. Жакъасеб къуялъ бусурбабазул диналдехун бугеб балагьи, загьирияб, гӀадияб куцалъ гуруго, умумуздасан бачӀараб абун гьеб куцалъ гуруго, завкъ, тӀагӀам, рукьигун цадахъ балагьи къуйдаса къуйде дагьлъи, гьеб ккола нилъеда жаниб рацӀцӀалъи лъугӀулеб букӀи. ГӀадияб куцалъ жо гьаби ил цо буго, гӀибадат, гӀубудият лагълъигун гьаби цоги иш буго. Гьелъие мисал щиб бугеб? КӀудеб сордо. Кинавго чи хобалазде вахизе ккола, вахичӀони кӀил щула кӀудабазул, гурищха? Эбел-инсул хабаде лъагӀалида жанив вахулев гъосул цо нухалъ кӀудеб гуруго гъоб сордо гьитӀинаб букӀинищха? Цинги лъагӀалида жанив цо нухалъ гурони вахизе асиеги заман гӀолеб гьечӀеблъидал, гӀурус ракь мерхьулев вукӀун, вакъуца хоялда хӀинкъун. Гурищ, гьебмаха гъоб сордо кӀудияб букӀулаха гъоб дути. Щайин абунани, лъагӀалида жаниб садакъай кьечӀого, лъагӀалида жаниб цо нухалъ кьураб гъосул 5 гъурущ къиматабги гьечӀого учузаб букӀизе бегьилищ? Бегьилила, бегьуларелъидалха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ гӀибадат, гӀубудият лагълъи гьаби, Аллагьасда цере хӀели, гьеб нилъер гӀибадаталъулъ гьечӀебгӀан заманиялъ, загьириял бераз нилъ балагьи диналде ва нилъеца гьеб гӀадатлъун хӀалтӀизаби, гьеб ккола нилъее жиндасан асар гьечӀеб жо. Мисалалъе босани, 9 маялдеги гӀадамал къачӀазе руго. Чанго нухалъ нилъедасаги цӀикӀкӀун. Амма гӀубудият, гӀибадат, хӀели, Аллагьасе лагълъи гьечӀунани, нилъер гьарулел цо движениябазги, хӀаракабазги, рагъа-рачарабазги жанисан Аллагьасукьа хӀинкъиялдасан гӀицӀаб гьеб гӀибадаталъ нилъее пайда кьоларо, диналъги пайда кьоларо. Хасго бищун нилъее къварагӀараб рухӀ бахъулеб гӀужалъ, ще, рекӀелъан гьечӀеблъидал гъоб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, тасаввуф абидал цо-цоязде аллергия бала, суфи. Суфи абураб цӀар нахъе босун те, вац, гьедагӀан дуе бокьулареб. Гурищха? Цинги тазкия абун цӀар те, нафс бацӀцӀад гьабе. Ва гьединанго нахъеги цоги цӀар тела, черхалъе тарбия гьабе. ЦӀаразда бараб жо щибго гьечӀо. Тукабахъ гьуинлъиялда 100 батӀияб цӀар букӀула, амма гьуинлъиялда тӀад къецги гьабун, дица босиларо, гьелда цӀар гьабу, гьаб букӀине ккола абун дагӀбадулев чи ватули? Ватуларо, ще, хасго лъималазе гьуинлъи бокьулеб букӀиналъ гъол цӀарухъ балагьуларо, цинги папа, это купи, это купи, это купи абун цӀезабула гури бугеб. Гьеб буго букӀине кколеб жоха. Жакъа нилъерги дагӀба-къецалъ жо кьоларо, нилъее суд къварагӀун буго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб тазкият, нафс квегъи, жиб букӀи хасаб нух, правилаби жиндие ругеб, бокьарас тӀадеги цӀикӀкӀизабизе, бокьарас тӀасаги бахъизе, бокьарас бокьа-бокьарабги лъезе, гьеб кечӀ-макъам, концерт гурелъ, бокьа-бокьараб ахӀулеб. Гьеб буго ал-Имаму Раббанияс Мактубаталда хъвадулелдасан тӀоцебесеб том 149-абилеб страницаялда. Вал гӀажаб, Имаму Раббанияс гӀажаиблъизабулев вуго. من رواج أمثال هذه البدعات, гьединал тӀаде журазарулел жал, цинги ха рукӀиналда жинца гӀажаиблъи абулила. في بلاد وراء النهر, цинги доб ГӀиракъалъул рахъ тун гьаб нилъер рахъалдехун, التي هي مأوى علماء أهل الحق, хӀакъаб агьлуялъул гӀалимзаби руссулеб бакӀлъун Аллагьас гьеб гьабун бугеб. وكيف, кинила, شاعت فيها أمثال هذه المخترعات, гьединал цо-цо ургъун рахъа-рахъарал жал кинила гьенир тӀиритӀалал, والحال, хӀалги букӀун бугеб хӀалалъ, إنا, нижеца, نستفيد العلوم الشرعية من بركاتهم, гьеб бакӀалда ругел гӀалимзабазул гӀелмуялъул баракаталдасан жалги рукӀун гъодинаб макъамалъул чи пайда босулеб. Гьеб буго ал-Имаму Раббанияс хъвалеб рагӀи. Мисалалъе босани, цо тарихалда чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабиги цо росулъ рахъун ругонани, чӀехӀе-чӀехӀиял вализабиги шайихзабиги рахъун ругонани, хадур цо чанго сон иналдасан цоясда рагӀулев вугони, пулана жо бугин, пулана росулъ абун, гъос абула гӀажаиблъи бугила, гьеб бакӀ букӀанила Дагъистаналъего лъайги бичӀчӀиги жиндасан кьулеб бакӀин абун. Гьеб буго ал-Имаму Раббаниясги гӀажаиблъи абулев вугев. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъ кӀварагӀан, нилъ рукӀине кколеблъи, нилъеца гьабулеб жо мухӀкан гьабулевлъун, лъан гьабулелъ. Гъоркьараб дарсида бицухъ, гьаб исламияб дин гьечӀо, цо чияс жиндир гӀарац цалда рекъон, щвара-щвара босун балеб мина гӀадинасеб жо, гьанибехун пластикалъул цо чӀоло ккун, добехун МДФ-алъул цо чӀоло ккун, гьаниб цо кафель гьабун, доба цо щиблего гьабун, цо мискин чиясул тӀажу гӀадин рукъабазда цӀезабураб жо исламияб дин гуро, вацал, жив-жив чияс жиндир-жиндир цинги мода халабун жиб гьабулеб. Исламияб дин ккола хасаб гӀуцӀи, Аллагьас ракьалде жиб халкъалъе жиб лъураб, жиб Аллагьас лъугьухъе цӀунанани, нилъее жинца пайдаги гьабулеб, цӀечӀунани, баракаталдасан нилъ гӀицӀлъизеги гӀицӀлъилъул. Гьеб дагӀба бай заман, гьаб заман ккола дагӀба бай гӀемераб заман. Бокьарасухъ балагьанани, гьав чиясе гӀадин авараг вокьарав чи вугодайилан ккола, хасго хӀежалдаса вачӀараб маха иссу рукъ бухӀан. Ав дова равзаялда жанивго чӀун ватула 40 как гӀезабулев. Хадур рукъуве щвараб маха байтурман цони какде хьвадулевго ватулар. БитӀун букӀулев, вацал, дова вукӀулев Аллагьги аварагги, гьанив щив вукӀулев, цинги магайищ вукӀулев? Гьелъ нилъеда лъазе ккола буютуллагь, Аллагьасул рукъзал, хӀакъикъаталда кӀодо гьаризе кколеблъи бусурбанчияс, хӀайя гӀалал фалахӀ, нуж хвасарлъиялде рачӀа абидал какдеги рачӀизе кколелъ. Гьеб буго. Гьеб гьечӀебгӀан заманалъ нилъеца цинги ГӀалицаги бана 40 как, дицаги базе ккола, добги бачӀого рукъу вачӀани кӀодоябилалъ асдаги гӀайиб чӀвазехъин гьечӀищха, дур 40 как тӀубарабищин абун. Чангиясе хӀежалъулцин ургъел букӀуларо гъоб 40 как тӀубазабиялъул гурого. Дун гьелде инкар кколев чи гуро вугев. Амма гӀадатлъун гьаби цо иш буго, гӀибадатлъун гьаби цоги иш буго. 40 къоялъ, 40 как цинги равдаялда аскӀоб барав чиясул гьанив вачӀараб маха, цо дагьаб маха бащдаб лъагӀалиягӀаги энергия гӀезе ккеларищха, вац? Ккеларищ гӀезех? Цинги къадулев гьечӀо, вачӀулев гьечӀо, щибго хисараб жо гьечӀо. Гурищха? Цояс абун буго цоясда, дур цӀар щибин абун, досул цебе цо батӀияб цӀар букӀун, ас абула, пулана лъияб цӀар хисанила, гӀамал хисилародайилан хъалиянги бухӀулаго. ЦӀар хисун хадуб хъалиян бухӀулев. Гьав цояс гъосда абула, цӀар хисунин абун гӀамал хисулайила дуда, чвархъули абун лъезе кколанила цӀар. Гурищха? Чвархъули абунха. Цингиха, гьел чияс жиндир напсалда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола. Цинги дагӀба балеб махалъ хӀужжаги букӀине ккола. Авараг вокьулищ? Вокьула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъосул нух кколеб бугищха? ГьечӀо. Аллагь вукьулищ? Вукьула. Аллагьас амру абулеб жо бугищ? ГьечӀо. Кинаб основаялдаха дуе гъов вукьулев? ЦогӀаги букӀизе ккеларищ гъов вукьиялъул гӀаламат? Щибго жо гьечӀеб жо букӀуларелъидал, цо чияс дагӀба балеб буго жинца пичини жани цӀа бакун бугинаб. Гурищха? Я пичица хинлъи кьулев гьечӀо асул, я алайдуясан къуй бихьулев гьечӀо асул. Гъосда кин бужулеб, бужунгутӀиялъул гӀайиб буги дида? ГьечӀеблъидалха. Гьазамуго рекӀеде ккара-ккара жо гӀадамаз бицулеб заман, гъосда кколхъе кинавгоги вукӀизе кколев гьечӀунани дов враг народаги вукӀулев. Ле, Аллагьас чиясе гӀакълу кьуна. Аллагьас чиясе нусусал кьуна, Къуръан, хӀадис, имамзабазул калам. Гьев кинав вугин нахъе рехун, дуда нахъ вилълъине ккани, мун авараг гуревлъидал вахӀю рещтӀулев. Нахъ вилълъине ккани, диеги хӀужжа букӀизе ккеларищ? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Букьараб жоялъулъ нилъеца дагӀба балеб, рес гьечӀо гьеб бакӀалда жаниб нилъеца хӀужжат чӀезабичӀого. Гьеб хъодулеб буго Ал-ХӀарис Ал-МухӀасабияс «Адабу нуфус» абулеб жиндир тӀехьалда жаниб. Кин хъодулеб буго? ХӀуббу салихӀин, лъикӀал гӀадамал рукьи бицулеб бакӀалда. Ал-Имаму ШафигӀияс абураб нилъеца нужее цебехун бицараб, цинги гӀай церехун, цинги арал лекциябазда, нуж интернеталасан цинги гӀенеккизе бегьулеб: «УхӀиббу салихӀина ва ласту мингьум», жиндие лъикӀал чи рукьулила жив гъоздасан гьечӀониги. Цинги: «УхӀиббу салихӀина ва ласту мингьум, лагӀалли ан анала бигьиму шафагӀа», жиндир хьул бугила гьезул шафагӀат жиндие къиямасеб къоялъ щвелин абун, «ва акрагьу ман тижарату магӀаси», жинда рихулила жиндир гьабулев гӀамал гӀисян бугев чи, «валав кунна саваан фил бидагӀа», живги гьевги гӀелмуялъул цо уровеналда вугонигийин абун. Гьел Ал-ХӀарис Ал-МухӀасаби гьев ккола имам АхӀмадил заманиялъ вукӀарав чи, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, чӀахӀиял гӀалимзабасан. Гьес хъвалеб буго: «ВагӀлам, дуда лъала, я ахи, анна гӀаламата хӀуббика иягьум», дуе гъол лъикӀал чи рукьиялъул гӀаламат дуца дагӀба бавхъе, «лузумука махӀажжатагьум», мун гьезул нухда тӀад чӀей бугила. Щибго гъозул нухдаги чӀечӀого, де устар рукьула. Гьав, щиб хос дуе букьулеб? Устар какде вахъула, чанго нус-нус чи тӀаде вачӀулев вугониги. Мун вахъуларо гуриха жамагӀаталде, гурищха? Устарасул пулана тӀабигӀату, дул щибха бугеб? Дун цо пуланав чияс вас вугин абураб мехалъ, давгӀаги гӀадамал лъалев чи балагьулев, Аллагь, куцалъухъ балагьун, дур релълъи гьечӀо судайин абилари? Я. Обязательно ДНК халабизе анализал кьезищ гъов чи кколев, кколевиле? Кколарелъидалха, гӀамал букӀизе ккеларищ? МагӀа истикъамати къалбика, дур ракӀ битӀун чӀегун цадахъ, ва сихӀати гӀамалика, дур гӀамал сахӀихӀияб кьучӀаб букӀигун цадахъ, цеве ккара-ккара жо абулев вукӀун гурухъ, ва сидкъи лисаника, дур мацӀ ритӀухъаб букӀигун цадахъ. РитӀухъаб букӀигун. Дуего бокьухъе, нухала тун гуроха. Дов чиясул ккараб къисаялда релълъун, цо рус чӀужу ккун вуго, разбойниказ тӀадеги кӀанцӀун. Гьаниб сидкъу лисан, мацӀ ритӀухъаб букӀиялъе бицунеб жо буго. Асул чӀужуялда цӀехун мучӀазехъин гӀаданал, дуда цӀар щибинаб, алъа жинда цӀар ФатӀимат бугина, ва гьеб хирияб цӀар буха, мун чӀвазе бегьуларо, чӀванани баракат гьечӀолъи бихьулин абун. Асда цӀехун дуда цӀар щибхайилан, асаму АхӀмад вугин, амма гӀадамал цо-цояз жинда ФатӀиматилан абунин хайилан. ЧӀвачӀого вукӀизех. Гьанже буго маслахӀа халабун, щиб абулеб? Щиб цӀар хисаниги ургъел гьечӀо гьанже гӀадамазех. Мага абуниги, Алик абуниги, щиб абуниги ургъел гьечӀо. Главный жо дов жиндир мух-мухиде щвех. Гьеб, ва сихӀати гӀамалика ва сидкъи лисаника ва хӀусни сариратика ли амри дуньяка ва ахиратик, дур дуниялалъул, ахираталъул амру ишалъул дур жаниса батӀин берцинаб букӀибу. Кама канал къавму фи гьадил ахӀвал куллигьа, дов дуца дагӀба балел гӀадамал гьал кинаниги тӀабигӀатал жодолъ ругел рукӀараб киниг. Фагьада юхӀакъикъу минка сидкъа дагӀвака ли хӀуббигьим. Гьединан дуца гьеб кквеялъ чӀезабулила дуца дагӀба балеб жо гьездехун дур рукьи бугин абураб жо ритӀухъаб букӀиналде. والتمسك بسنتهم, дуца гьезул нух ккуравлъун мун вукӀиналдеги. فإذا صحت فيك ومنك هذه الخلال, дулъила гьал пишаби, дудасан гьагъал пишаби рехсарал жал лъикӀаллъун лъугьиндал, كصحتها منه وفيهم, гьеб мехалъ бегьулила дуца бараб дагӀба, كنت, мун вукӀула гьеб заманиялъ صادقا, ритӀухъавлъун, في حب القوم, дуе дуца дагӀба балеб къавм бокьунин абиялъулъ ритӀухъавлъун, وحسن الاتباع لهم, гьезда нахъ дур берцинаб рилълъин бугевлъунги. Жакъа къуялъ бугеб заман буго, дагӀба балев чи гӀемерал вуго, хӀакъ гьабулев чи дагь гурун гьечӀо. وإن كنت مدعيا لحبهم, мун вугони дуца гъол рукьиялде дагӀба балев, وأنت مخالف لأفاعيلهم, гъозул пишабаздехун дуца дандеккунгутӀиги гьабун, عادل عن سبيل الاستقامة لطريق المحجة التي كانوا عليه, гъол жинда тӀад рукӀараб битӀараб нухалдаса мун гьетӀаравлъунги, فأنت مائل إلى موافقة هواك, мун вугила дур гьава-напсалдехун гьетӀарав чи. عادل عن مسيرتهم, гьезул хьвадиялдасан вуссарав чи. ولست بصادق في دعواك, дуца балеб дагӀваялъулъ мун ритӀухъав гьечӀила. فلا تجمعن على نفسك الخلاف لمحجتهم ودعوى أنك على سبيلهم. Дуцаги данде гьабугейила, гъозул нухалдехун мун гӀаксалдаги вукӀун гъол рукьулин абун дуца балеб дагӀба, кӀиго противоположный жо данде гьабугей. فمتى فعلت ذلك صح فيك جهل وكذب. Дуца гьеб гьабунани дулъ хӀакълъулила жагьиллъиги гьересиги. Гьерсихъан. Щив дов пуланав чи? Гьерсихъан. Щив дов пуланав чи? Жагьил чи. Щив дов пуланав чи? Гьерсихъан. وتعرضت للمقت من اللطيف الخبير. Мунги Аллагьасул ццин бахъиялъе дуца бакка-бахъи гьабулев чи вуго. ولكن إقرارا واستغفارا فذلك أولى. Киниги гьединан гьечӀеб дагӀба балев вукӀиялдасаги, валлагь, мунагь гӀемерав Аллагьасул лагъуха. Аллагьасул нухалде дун ккун вугев, амма гьелъул къимат гьабизе лъаларев. Вере, нуж дихъ балагьун, лъикӀаб нухалдаса руссулеллъун рукӀуге. Вере, нуж дихъ балагьун, лъикӀал чагӀазде ганчӀал речӀчӀулеллъун рукӀуге. Дун ккола цо كلب عقور, къватӀибе къутӀараб гьве, цо гурхӀулев вехьас хинкӀи рехун-рехун аскӀов чӀезавун бугеб, цинги рехъен цӀунулеб гьве лъугьинарудайилан. Гурищха? Гьеб буго чияс жиндиего гьабизе кколеб жо. Гуруго гъо гьадинан лъугьанани. Дунги хажакъа вугев лъикӀаб къокъаялда гьоркьов. Ниж ун гурони нуж алжаналъуре уларо. Нуж ву второй сорт, мисалха, гурищха? Гъодинан лъугьулев вугунани. Плюс гӀамалги гьечӀунани куду бусизе, чорхъули абун цӀар лъей гурони ха мустахӀикъаб цеве бицухъе. Нуца халабе, дов чиясул тӀуцевесев эргаялда истигъфаралъе ракӀ гьетӀилищ? КӀиабилебги дов чияс жиндир нафс лъикӀ гьабизе цӀакъ бахъилищ? Лъабабилебги дов чиясухъ балагьун цогидазул лъикӀал чагӀаздехун рукьи цӀикӀкӀилищ? ЦӀикӀкӀуларелъидал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги, فذلك أولى بمن كانت هذه الصفة. Гъодинаб мунагь-хатӀаялда вугев чиясе гьаб нилъеца бицухъе гьеб рекъараб бугила жив хӀалтӀизабулевлъун жив вукӀин. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Мурид щив чиха кколев? Гурищха? Нецц гьаб щиб бицулеб? Мурид абун чӀухӀулесеги тӀуцебе дие, хадуб цогидасе лъай букӀине щив чи кколев мурид. Мурид абулев чиясдехун инкар кколесдаги лъазе лъидехун жинца инкар кколеб бугеб, лъидехун инкар кквезе бегьулеб, бегьулареб абун. Гурищха? КӀиязего жиб букӀине наставление, насихӀат. Муридасул гӀаламат щиб? Гьеб тӀусиясул лумагӀалда хъвалеб, чӀахӀиял вализаби, шайихзабасан чияс церехун арал къарнабаз жив вукӀараб. ما علامة المريد, муридасул гӀаламат щиб кколеб? فقال, абуна: ترك كل خليط لا يريد مثل ما يريد. Цинги, жинца жив вахъ-вай гьаби те бугила, гӀадамаздехун жиндие бокьулеб жо бокьулареб. Жиндие бокьулеб бу Аллагь лъай, Аллагь лъай бокьуларев чиясдаса нуси жив гъафуллъичӀого вукӀизе гурищха? Жиндие бокьун бу дуниялалъул зугьд, дуниял рекӀелъе лъугьунгутӀи, дуниял рекӀелъеги лъугьун, долъ тӀанчӀиги къинлъун, аскӀове ккара-ккарасул аппетит, вкус бижизабулесдаса рикӀкӀадегӀан чӀей. Жиндие бокьун буго напс квегъи, напсалда данде вагъи. Жиндир напс кьералъизе, жиндие нухал рачулевщинав чиясдаса рикӀкӀалъи. Гье, ترك كل خليط لا يريد مثل ما يريد. Жинца кинавниги чиясдехун жив вахъ-вай те бугила жиндие бокьараб бокьулареб. Цо чиясе бокьун хӀежалейни. Гъов жив хӀежалде иялдасаги гьукъун Лос-Анджелесалде, яги цоги Парижалде, гьеце цогидаб бакӀалде турпоездкаялъ жив цӀалесдасан рикӀкӀалъун, Аллагьги Аллагьасул рукъги бокьулез дур рахъалехун жив гьетӀи гурищха? Гьедин гьечӀони дов дове щвезе рес бугищ? Заманги бугунани бихьизабураб, гӀумруги бугунани инсанасул гӀурхъи чӀвараб, бокьухъе хьвадизе, терезе асе заманги гӀолеб гьечӀунани. وأن يسلم منه عدوه كما يسلم منه صديقه. Жиндир тушман жиндаса гӀицӀав вукӀи вуго, жиндир гьудул гӀицӀав вукӀулев киниги жиндир заралалдаса. Нуца халабе, жакъа къуялъ гьеб нилъелъ бугищха? Цинги ал-Имаму ШафигӀияс байтазда жанив хъвадулесан ккола. Цинги кинила жив жиндир тушманасдасан гӀицӀлъулев, жиндир гьудуласдасан гьесул заралалдасан жив гӀицӀлъуларев заманалъ. Гьелъ мурид абулев чи вуго чие зарал гьабуларев чи. Гьав жиндие вокьулев гьудуласе гьабуларев киниги, жиндие вокьуларев жиндир тушманасеги гьабунгутӀи. Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, нилъеда вихьана 10 хадуб суналъ мадугьалихъ вугев, цинги насраниясул хӀажатхан рукъубе жаниб бачӀарав, жинца къватӀибе чӀехьулаан, досда цӀарги бахъичӀо. Жакъа нилъер щиб буго, гьав мадугьаласул гӀанкӀал рукӀула дов цуясул хур кколел, дов цуясул гӀачи рукӀула ав цуясул хур кколел. Ав цуясул гьаниб цинги фулана букӀула, откормада лъураб буцӀцӀи букӀула, ха 40 рукъал круговой, цинги ха авалго махӀала бусизабун бугеб. Главный жо буго асие гӀарац щвей. Гурищха? Дуего бокьуларелъидал гъоб, мисалалъе босани, дуца откормада жо лъезе рес гьечӀо, мун секциялда жанив вугев чи, дур мадугьалихъ вугес гъоб хьихьизе дуе бокьули? Суал буго, цунигес бокьули? Бокьуларо. Гъоб нилъеего бокьуларо чие гьабугеха, вацал, гьебмаха бокьула цуяв чиясе. Кида чи чиясе вокьулев? Гьагъаб жиндиего бокьулебщинаб жо гъов чиясе бокьидал, гьебмаха вокьул. Бокьараб бакӀалда жинца живго лъугье, гьагъаб жиндиего бокьулеб гъов чиясеги гьабе, гьав чи гьаб дуниялалъул рукъов киназего лъикӀав вукӀа. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо, жакъа къуялъ бичӀчӀулеб гьечӀо. وعلامة المريد, муридасул гӀаламат. وجدانه في القرآن كل ما يريد. ХӀакъикъаталда мурид камиллъарама Аллагьас гъосе фатхӀа бикьулила. Бокьараб Къуръаналъул аят цӀаланиги Аллагьас гъосе рагьиги кьулила, гъварилъиги кьулила. واستعمال ما يعلم, жинда лъалеб жо хӀалтӀизабиги буго, гӀелму буго, амма гӀамал гьечӀо. ГъветӀ буго, пихъ гьечӀо, гӀака буго, кӀудияб лъараб гӀака, гъвари буго цузарагӀинсеб жо, кигӀансеб рукъ гъве букӀул. وتعلم ما لا يعلم, лъалареб жо лъазабиги бугила. ХӀицӀ вакъарав жагьил чи, чанго сунин мажгитаб мадраса раралдаса, жакъаги берцинго алхӀам лъалев гьечӀо, жакъаги берцинго ташагьуд лъалев гьечӀо, жакъаги берцинго рукугӀ-сужуд лъалев гьечӀо. Амма дуниялалъул иш, Советский Союз биххаралдаса гъосда кинав лъалеб батулеб? Кинаб бари рекъараб бугеб? Лъазе кинаб рекъараб бугеб? Нуцаго бицеха. Цо рикӀкӀараб къуябасан тӀасаулеб дуниялищ, абадияб рукъищ, лъазе кинаб рекъараб бугеб? Цо чияс чанго санал ралел мина асда гьабизе лъалеб гьечӀо, цо хур-вахалда буго вагончик изучать гьабулев вуго анализазде гӀунтӀунха. Кинав Гьев чиясда цӀодоравин абизе кӀули? КӀоларелъидалха. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе ккола, гьелъ гӀелму тӀалаб гьабизе ккола, вацал. وترك الخوض فيما لا يعنيه. КъваригӀел гьечӀебщинаб жоялде гьоркьове лъугьунгутӀиги. Жакъа гӀадамазе гьал шагьраби щай рукьулел? Русаби риххун, халкъ шагьаралде бакӀарулеб буго. Интерес гьечӀи, гӀажаибаб жоха. Кинавго чи Махачкалае. Щиб абизе, каналалъулъе рекъез. Каналалъулъе рекъезеха. Чиясда чияс бечеда машинаги бихьула гъуба, гьагъаб каналалъулъе рекъолев кинавго ватула гъувах. Кинавго ватула. МагӀарухъ чанги русаби руго жанив чиго хутӀичӀев. Букьарав чи жанив чӀезе бегьулел, нилъер умумул гӀашикълъулел минаби жакъа рехун тарал ругелха. Иццги бугеб, кинавги бугебха. Доб махалъ нух бахъичӀеб махалъ гӀадамаз гӀумру гьабураб. Гьанже нухалги рахъараб махалъ, изменение климатлъун хинлъизеги дуниял хинлъараб махалъ, гьанже кинабниги халкъ бехе чараб. Гурищха? Гьанже кинабниги халкъ бехе чараб. Гьанже къасе рузегӀалъубе асфальтги тӀунани, нагагьлъун доба Гуржиялдаса нухги бахъанани, гьеб мехалъ рачӀизе ругъолго гьансалги рахъархъун кӀиабизеги лъурехъе нахъруссун. Гурищха? Цо Чингисханил армия гӀадин, гьаниса добе гучун, добаса гъубе гучун. Рехун тун умумузул хобалги, чанги лъикӀа-лъикӀал гӀадамал жинда жанир рукъун ругелха. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб, щеха гъол улел гъуре, ще, гӀадамазе интерес букӀулеб буго гӀадамал гӀемераб бакӀал, гьанже дол гудекӀаб гьечӀелъидал русабалъ. ГӀадамал гӀемераб бакӀалда къварагӀун гӀадамазе. Чанги чи вуго, жакъа цо кӀиго сагӀаталъ аскӀовеги вачӀун хабар бицине чи щвечӀунани, дарман гьекъезе кколев. Гурищха? Гьедина гӀадамал, гьедина унтабир гӀадамазулъун. Я, гӀадан чиги вачӀичӀого, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь. Цинги, кӀал бакъвараб махалъ, кӀуду цо тефал лъе цо, цӀа цин маккизе кколаро, гьекъана цо чайги. Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби. Ахулеб махалъ, я Раб, БетӀергьан Аллагь, кӀулеб жо гьабулев вукӀанаха, БетӀергьан Аллагь, бажараб жо гьабунаха, БетӀергьан Аллагь. КигӀан къабуллъичӀониги, цогӀаги жужха, БетӀергьан Аллагь, гьечӀеб къабул гьабизе. Мун гурхӀаха, Аллагь, гъов чиясулго ража букӀине. БукӀинарищха? Гъов чиясулго ража букӀине. Гьев чи тула дица цӀодорав чилъунха. Гьев вуго гӀакъилав чиха. Амма сордоаги къоагилан кванан Иванил пенсияги вехе вегун, эхеде вегун вугев чи. Гурищха, сордо кӀудияб махагицин гиргидулев, кидияб сордо лъугӀулеб абун, щай гъосда радакье вахъун тагьажуд базе лъалев гьечӀелъул, витр базе лъалев гьечӀелъул гъосда. ГиргичӀо, гъос щиб хавулеб бусада, гъосде хъахӀлъи базе букӀун бугелъул гъосдех. Цинги гьеб жо, вацал, гӀумру кколаро, бусурбанчиясе цӀакъ сурукъаб гӀумру бугеб, инжитаб гӀумрух. Бищун къимматаб жо чиясе заман буго. Заман. Досда абунани, дур се бухӀулеб бугин абун цӀаги ккун, векерун кӀанцӀизе вуго цӀадур рукъове жанив хвасар гьабизе. Сефа щиб кьелеб чиясе абадияб рукъалъул бищунго къимматаб заман, дуниялалъул рукъу гъурщаздасаги миллиард нуха къимматаб гъос гьурудахъ биччалеб заманалъ. Щиб кьелеб гъурщаз чиясех? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. КъваригӀел гьечӀебщинаб жоялдаса чи рикӀкӀалъи. وشدة الحرص على إرادة النجاة من الوعيد مع الرغبة في الوعد. Гьединго мурид абулев чи вукӀизе кколила кутакаб жиндир къасд хьул бугевлъун хвасарлъиялде, Аллагьас кьулеб, хӀинкъиялдалъун кьулеб гӀазабалдасан хвасарлъиялде. Хьул лъегун цадахъ Аллагьас кьураб къутӀиялде: «Я Раб, дуца дун гьавеха, БетӀергьан Аллагь, цинги кигӀан мунагьал гӀемерав вугониги хвасарлъаразда гьоркьосан. Я Раб, дуца дун гӀакъалаб бурхьаз ккуни тӀамугех. Я Раб, мун гурхӀах», гурищ вугех? Гьеб буго чиясул букӀине кколеб жо. وتشاغل بنفسه عن غيره, цогидасул ревизияби гьаричӀого жиндирго нафсалъул ревизияби гьарулев. Рус-гьабалъ гудекӀаби руго. ГӀодорги чӀун, къуялъ решат гьабула русдал иш. Ва халкъалъ гудекӀан гӀодокӀал чагӀаз бугавул вахъизеги вахъула, къулжан щуго нухалъ лъезеги лъула гъосха. Хадув гъов вахъун лъугӀида гъов ула районный глава вахъизеха, гъов дукӀаралъ вугоха. Гъоза гъодинан ккун гъодин бахъулеб жин гъобиланха. Хадур гъол ула Дагъистаналъул глава вахъизе. Хасго гьанже интернетги бугунани вообще гужа гъоз вахъун лъун вукӀула гъох. Хаду лъуре щвезегӀан танани, гурищха, цо рачӀчӀазе чи вачӀичӀого, гьеб мехалъ тӀадругеги рахъизейилан. Гьанже гьагъал чагӀазул хурзабазухъ балагьани, гьагъал чагӀазул хурзаби ратула я лъалъачӀел, гъутӀбиги ратула гъозул я къуричӀел, я къачӀачӀел чӀахӀиде руссаралха. Гури вугевха. Гъоза гурелъулъарал гъозул руччабиги ратула руччабазе гудекӀабиги гӀуцӀун хьвадулелха. Гьеб жоялда гӀумруйин абули, нуцаго бицеха. Цо чияс цо жо гьабулеб бицулеб мехалъ лъугьулеб жо букӀине ккеларищ, вацалха? Цо жо лъугьулареб мехалъ нилъеда лъала, цо хӀалде лъугьулареб мехалъ тундавги лъугьулеб абизе лъугьула цӀодорав чиха. Лъугьулеб жо абулев вукӀине ккеларищ инсан? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьеле гьаде кӀвар кьезе ккеги, гьеб жакъасеб къуялъ, нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо. Мурид абулев чи, гьев кколев жиндилъ анкьго пиша букӀине кколев чи, сидкъ фил ирада, ритӀухълъи. Сидкъалъул муридасулъ бугеб игӀдадул гӀудда, гъос жиндиего жо къачӀай. Жо Аллагь лъаялде улев чи вугин абидал гъосул къачӀа-кӀатӀай бихьизе ккеларищ нилъеда? Аллагь рехсе, зикру бачи, суннатазда тӀадчӀей гьаби, гьеце цогидал гъов букӀине ккеларищха? Цо чияс дагӀба балеб буго, цинги ха жив рагъухъан вукӀизе вугин абун. Гьадинан кӀичӀалеб нусхӀагицин гъосул хьулбухъ барабги бихьулеб гьечӀони, какой ты воин абиларищ гъосда? Абиларила? Абиларищ гъосдаха? ГӀадал махсад кквечӀого хадият цудайилан. Ва ла будда лагьу минат тасаббуб ила тӀагӀат. Рес гьечӀила гьесие жинца тӀагӀаталъе асбабал хӀалтӀизаричӀого. Мисалалъе босани, сордо гьитӀинаб заман буго, щиб жо бугеха, кьижулев вуго гъов кватӀун, будильникги лъулев гьечӀо, вахъулев вуго гъов бакъ баккараб мехалъ зухӀагун цадахъ балеб буго гъос ругьали как. Гъов гьанже Аллагь лъаялде ине бокьарав чи. Бокьарав чияс, гурищха, доб базаралде ине бокьарав чияс метерисала радал автобусги улев вугони, будильник лъула щуго батӀа-батӀияб куцалъ кьижун хутӀичӀого из гури вугев. Асулги букӀине ккеларищ къачӀа-кӀатӀи, ккеларила букӀине. Гьелъ ва ла будда лагьу минат тасаббуби ила тӀагӀат ва гӀаламату залика гьажру къуранаи су. Сабабалдасан кколев квешал гьудулзаби дуца те. Дол гьудулзабаз къасе сардал ручӀизе тӀамулев мун къварачӀищинаб жо бицун, ихтилат кепале цӀалев вуго, гьаб цӀалев вуго, дов цӀалев вуго, гъов цӀалев вуго, мун къусизавулев вуго. Гьелъ цинги къачӀаялъул сабабаласан кколила дуца дагӀба балеб жоялъе асбабал рекъезари. Гурищха? Гьел асбабал рекъезариялдасан ккола тӀоцебе дуца квешал гьудулзаби те. Квешал гьудулзабиги ккун чиясда кидавцин квешлъи тезе кӀоларо, тавбу гьабун гьеб тавбуялдаги гьев чӀоларо. Ва ла будда лагьу минал магӀрифа бихӀали нафсигьи. Чара гьечӀо гъосе жиндирго напсалъул хӀал лъаялдасан, чара гьечӀо гъосе. Ще, гъосда лъазе букӀизе жиндир напсалъул руцӀцӀараб заманги кьерхараб заманги гурищха? Масалан, чиясда лъалев гьечӀони дуниялалъул рокъо цӀад балеб заманги, балареб заманги, чоххун балеб цӀадги къватӀив вахъанани, гъос щиб хӀалха букӀине? Гьеб чиясда лъазе ккола жиндир напсалъулги хӀал, руцӀцӀараб кинаб, кьерхараб кинаб, гъодинаб букӀула напсалъулги мех-мех ахӀвалал, ва гӀаламату залика истикшафу афати нафс. Напсалъул балагьал дуе загьирлъи гӀицӀлъи буго. Ва напсалъ дун дуе цӀадулев гьеб жо бегьулар, гурищха? Ва напсалъ хиял ккезабулеб буго цо цӀар къварагӀулеб жо. Вари, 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 вари. Эце цугидаб. Ва напсалъе къварагӀун беццизе. Вари, вари, вари. Ва ла будда лагьу мин мужаласати гӀалимин биллагьи. Рес гьечӀила гьел напсалъул гӀаламатал лъазе гьесие Аллагь лъалев гӀалимчигун гӀодов чӀеялдасан. Аллагь лъалев гӀалимчигун. Ва гӀаламату залик, гьелъул гӀаламат щиб кколеб? Исару гӀала ма сивагьу, жинцев цугидаздаса тӀаса вищивго. Гьа, гьев гьечӀони цуги ватулин дура, букьарагӀана тулин. Цо чияс абула, эйла гьанжила букьараб жо кканиги букьарагӀан ругила дивизаби, рес гьалдурго чагӀазе букьараб хӀукму къотӀулеб. Гурищха? БитӀараб букӀ учузазе учузалха, хириязе хириял. Къуръаналда жаниб буго, рацӀцӀадизе рацӀцӀадал, чороказе чорокалин абуха. Гьелъ нилъ рукӀине ккола рацӀцӀадизе рацӀцӀадал щулеллъун. Гурищха? Гьедин хал гьабунани, ахиралда даччалго ватила, дос вообще гӀемерал кьезару хӀукмабиха. Нилъер даччал гурелъидал къварагӀун руго, нилъер къварагӀун руго Аллагьасукьа хӀинкъарав гӀадан. Дов инсан жакъа къоялъ дие нух балагьулев гьечӀеб нух, дов ккола я ахираталъул гӀазабалдасан дун хвасар гьавичӀев, я гьаб рукъалъул балагьалдасан дун хвасар гьавичӀев, цинги ха чӀикӀулаго мацӀги дир кисинища жуги тӀвезабун арав гьев мун гӀадинасев гӀабдал, гьав дун гӀадинасев гӀабдалас махсараде кколилан абун. Дугъалъ батӀалъи бугеби? Я. Как раз мун гӀадинасев гӀабдал валагьулев дунги вугин абун. Гьев чи вукӀине бегьуларо жинцаго живго махсараде кколев, гьединал гӀадамал гӀемерул жакъасеб къоялъ. ولا بد له من توبة نصوح, чара гьечӀила тавба гьабиялдасанги нахъ вуссизе къасд гьечӀеб. فبذلك يجد حلاوة الطاعة. Гьелдалъун гъосда батулила тӀагӀаталъул гьуинлъи. Щай жакъа гӀадамазе какде рачӀиялъул гьуинлъи гьечӀеб? Къагьваги бикьана гӀадамазе, гьанже тортал рикьизе хутӀунал какде рачӀизе, щай гъо рачӀулел гьечӀеб? Щай тӀагӀаталъул хӀалават гьечӀого буго. ХӀалават гьуинлъи буго ватсапала жаниб, сагӀатал улагъуре жанир рекъолун. ХӀалават гьуинлъи буго фейсбуказда жаниб. ХӀалават гьуинлъи буго базрахъ жаниб. ХӀалават гьуинлъи буго кечӀ-макъан ихтилат-кепалда жаниб. Амма суждаялдаги вукӀун Аллагьасе гӀибадат гьабиялъул гьуинлъи буго чи чан ватулев? Чан ватулев? Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тавбу чияс гьабунани, вуссизе хӀаракат бахъанани, тӀагӀаталъул гьуинлъи батулила. ويثبت على المداومة, гъов даимлъизеги даимлъула гъолда. Щай нилъер чанги вачӀула цо кӀиго какде хадув тӀагӀула. Нахъеги вачӀула, хадув тӀагӀула. Нецо русулъ рукӀана какги бан машгиталдаса къватӀир. Неца махсара абуна гъозда гьаб машгитал жанив вачӀунел рукъу чӀужуял къварид гьавуравги, бизнес мекъса ккаравги. Мисалалъе босанилан, гьав сайт хьвадулев вугин ахир заманаялъ, гьасулги цо проблема батуни, валла, битӀарабила хали хӀажияв квасул багьаги учузлъун бугила, обанкротить гьарулев вугин. Цинги рачӀула машгитал: «Я Рабб, анта рраззакъ, мун ризкъи кьулев, ирхӀам гӀабдак». Кьула Аллагьас гъосе гӀарац, тӀагӀула. Гурищха? Гьеб шукру кколевила? Гьеб Хасавюрталда вообще-го букӀулеб жо гьаб. Цинги тукан бухӀананиги, обанкротить гьавуниги, гъов чи машгитал жанивго чӀун вукӀула кӀиабилеб кисин жан жо ккезанх. Цинги гьеб жо, вацал, бусурбанчиясул яшав гуро гьеб жо бугебха. Бусурбанчиясул яшав гуро бугеб. Махлукъаталъе хӀелун гъурущ кьураб махалъ, Халикъас гӀурхъи гьечӀеб нигӀматазул гӀурал тӀаде чвахизаридал Халикъ кӀочон тун. Гьев чиясул щиб аманат букӀулеб? Гьев чиясул щиб божилъи букӀулеб? Гьев чиги гӀаданин абун гьесда аскӀов чӀулев гӀадан гӀаданищ вукӀулев? Мисал хеца бачулев. Жакъа нилъ рижарав Халикъасде хияналъиги гьабун, махлукъаталъе ритӀухълъи чияс гьабулищ? Гьеб ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе хъвадулеб мактубаталъ жаниб: «فلا تثقن أحدا», мун цонигиясда божугейила, «لا يمتثل أمر الخالق», Аллагьасул амруялда нахъ жив лъулар. Гьаб кинабниги нигӀмат нилъее кьолев Халикъасе хияналъизе хияналъун, гьав чиясе бизнесалъулъ къварагӀун гъос ритӀухълъи гьабизе. РитӀухълъи гьабула гъосе, цинги гъов кверде щвезегӀан щвараб махалъ, кьурун тӀун гъовги рехун тӀагӀун ватун. Гьеб нужеда гьаниб Хасавюрталда цӀакъ гӀемер бихьараб жо буго, дица бицизе ккараб жо. Дун вуго никахӀ, цо-цо чи вукӀула никахӀ бихьичӀо, чӀужу ячичӀо тӀехь цӀалулев вугох, тӀухьудасан цӀалулев вугох. Цо вукӀула тӀухьудаса никахӀ цӀаларав, кӀиго-лъабгоги ячарав. Гурищ гьа? Цинги дуниялалда гьоркьоб букӀула гьаб бицулеб базар гӀемерисебха. Гьелъ гьаниб жаниб гӀумру тӀамурал чагӀи дица бицизе ккарал чиги гьечӀо, бералги гӀундулги кьурал ругонани жододаго бихьарал руго. Нилъ рукӀине бегьуларо кӀиабизеги лъабабизеги гъобго бакӀалде нилъ улелдасан, кантӀи букӀизе ккеларищ? ويثبت على المداومة، وعلامة التوبة قطع أسباب الهوى. Тавбуялъул гӀаламат ккола гьаваялъул асбабал къутӀун ккезари. Мун дове-гьаниве цӀале шагьватал лаззатал къутӀун ккезари. وازهد فيما كانت النفس راغبة فيه, напсалъе бокьулебщинаб жоялъул зугьд гьаби, напсалъ мун вачунила хъагӀи-хъантӀиялде. Дуца «АлхӀамдулиллагь» абун, Аллагьасе реццги абун, мун вукӀа напсалъ цӀара-цӀаралъуве уларевлъун. ولا بد له من طعمة حلال, хӀалалаб кколеб квеналдасанги чара гьечӀо муридасе, бата-батарабги кванан, рекӀеде ккара-ккарабги гьабун, чапун-чанкун дуниялги бан, чури хахулев вугев чияс лъикӀаб гӀамал гьабуларо. Гьабулебила? Кидавцин гьабулар. Ниж щвана цо хисабас гьарав васасухъе, какги тун буго гъос, кинав тун буго гъосха. Цинги дун вуго гъосда, я вац, гьеб какги тезе бегьуларо, гьабги тезе бегьуларо, добги тезе бегьуларо абун. Цинги гъос дида абулеб буго, дуца гурищила абулеб, хӀарамаб жоги кванан лъикӀаб гӀамал гьабуларин абун. Инсуца хӀарамабщинаб жоги жинда хахизабун, жинца лъикӀаб гӀамал гьабизищила дуе бокьараб. Дица абун, аскӀов вукӀарасда, гьав дида гӀантавун абизе кӀоларин гьаб калам бицулев чиясдахъ. ЦӀодоравин абизе кӀоларин как баларев чиясдахъ. Дун кӀиго жалда гьоркьове ккун вугин. Гьеб абулевида кинавас? Я, хисабас гьарулев вуго васасха. Гьелъ ولا بد له من طعمة حلال لا يذمها العلم, жиб какулареб, шаргӀалъул хӀудудазде данде ккараб. Гьеб кагӀани нравал, нравал, нравал ахӀданиги, нилъеда лъазе ккола, нилъеца нилъер наслаби хӀалалалда гӀезаричӀони, хӀарамабги кванан, гьезда лъикӀал нравал гъванща бихьаниги бихьуларелъул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وعلامة ذلك الحلال, гьеб хӀалалаб жоялъул гӀаламат щибха кколеб? المطالعة عنه وحلول العلم فيه. Цинги гьа. يكون بسبب مباح وافق فيه حكم الشرع. ХӀалалаб жо чияс квараб заманиялъ Аллагьас гъосда жаниб гӀелму лъулел. Гьелъ БадигӀуззаманил учителасда гъов кутакав цо мутагӀалимлъун вихьидал, цӀакъ нахъ гӀунтӀарав, гӀакълу бугев, бичӀчӀи бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав гъоси интерес ккола, щиб абизе, гъозул рукъ бихьизин. Гъов гъозухъе рукъуве улаго дандчӀвадула вехь, гӀадамазул ахал бугеб, хурзал бугеб бакӀаласан буцӀцӀиги бачун вачӀинавха, гӀиги бачун вачӀинав, жиб-жиб гӀиялъул жоялъул кӀали бан букӀанила маска. Абщен абидал гъос абунила, чияр хурибе кӀал бейчӀого букӀизе абун. Гъов вугоанила гъосул эмен БадигӀуззаманил. Рукъуве щведал эбел гаргадизейидал эбелалъги абунила, жинца жеги керен чурун гурун гьесие керен кьечӀин гьитӀинаб. Цинги жиндие хӀакълъанила киса гъосие гъов гӀелму щварав абун. АскӀов хъалиян бухӀулев эменги вугунани, вацапалеги балагьун, керен кьулей эбелги йигунани, кӀазги къачӀого. Цинги гъов лъималдул нилъеда лъазе ккола муршиду камил вахъуларевлъи. КигӀан эбел-инсуе хадувехун вукьаниги гъов вахъизе. Щай фундамент, жагъалаб бакӀалда многоэтажный дом баларо. Гьеб букӀуларо, гьеб бичӀчӀулеб гури. Многоэтажный дом базе кканани, рацӀцӀалъи, фундамент щулияб букӀине ккола. Гьелъ нилъеца нилъер наслабазе фундамент щулияб лъезе ккола. ولا بد له من قرين صالح يوازره على ذلك. ЛъикӀав гьудулги вукӀизе ккола гъосие, гъосие подхалимство абуларев, гъосул цӀарги гъурущги бихьун. Жакъа гӀемерал руго гьел кеб тайпаялъул катал. Мекъсавулев вугони, цинги гурдеги ккун цӀале, гьуни-гьуни бегьуларо, дуда рекъоларо абун. وعلامة القرين الصالح, гьесул гӀаламат щиб абунани лъикӀав гьудуласул, معاونته على البر والتقوى. ЛъикӀлъиялде кумек гьаби гьесие, Аллагьасукьа хӀинкъулеб жоялъул кумек гьаби, ونهيه إياه عن الإثم والعدوان, мунагь бугеб жоялдаса, квешлъиялдаса нахъчӀвайги. فهذه الخصال السبع قوت الإرادة لا قوام لها إلا بها. Гьаб анкьабго жоялъила ирадат муридлъи чиясулъ жиб чӀезабула, къуватги гьабула. Ва гьеб анкьалъего кумек гьабула ункъо жоя. Щиб жо гьеб бугеб? أساس بنيانه وبه قوة أركانه، أولها الجوع. КӀванагӀан чияс вакъун чӀезе хӀаракат бахъи. Откормада лъураб бугъа нилъеда лъала цинги бетӀергьанасе мутӀигӀлъуларелъ. КӀалцӀиги кванан кеп гӀукьалда вугев чи радал режана, шашликал къад режана, къасе режана. Икра гурони цоги жоялъул тӀагӀан гьечӀо асе ракъуца хулел бусурбаби ругел заманаялъ. Нилъеда лъала гьев чиясулги ирадат, муридлъи къуватлъуларелъи. Ас-сагьру, сордо ручӀи радакье вахъи. Сумма самт, вуцӀцӀун чӀей бищун захӀматаб. Суммал халва, гӀадамаса ватӀа яхъачӀи, гӀадамазда гьуркьув вугониги, черхалъ гъолгун вугониги, жанисан пикру-хиялалъулъ хӀаракат бахъи жинца жив Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялъул хал гьабулевлъун вукӀине. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, асхӀабзабазул, имамзабазул, вализаби, шайихзабазул гӀумруялда жанив хьвадулевлъун вукӀине, гьев чи батӀаяв вукӀула. Гьесул берал гьадин балагьаниги, магӀнавияб берал рукӀула жанирехун руссараллъун. Ва гьаб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан къварагӀарав чи балагьизе бегьула Абу ТӀайиб Маккиясул Къутул Къулуб абулеб тӀехьалде, живги 386-абилеб гьижриялъ жив хварав. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьал асбабал нилъеца хӀалтӀизаризе, нилъее умумуз кьураб цӀар букӀа, магӀнавиял умумуз кьураб цӀар букӀа, гьеб цӀаралъул загьир гӀунчӀечӀого, жиб-жиб цӀаруда гъоркь хӀакъикъат батизе хӀалтӀулеллъунги рукӀин. Гьеб нилъее къварагӀараб жо. Нилъеца нилъер тема гьаниб тулеб буго, иншааллагь, хадусеб гьалда хурхараб тема цогидаб мажгитахъ бугониги прямой эфир букӀула, къварагӀарав чи балагьизе бегьула, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.